Wa amal ujub wal kibr wal fakhru, adapun keujuban, ketakaburan, kebanggaan, bahwa ad-da'ul udal adalah dianya penyakit yang tidak dapat diobati, atau penyakit yang sangat kuat sekali. Ketiga-tiga penyakit ini, ujub, kibir, takabur, dan berbangga diri, itu adalah penyakit yang sangat kuat sekali. Kata kita kalau penyakitnya ini dalam penyakit kitanya sekadar seperti kanser lah. Penyakit apa? Kanser. Bahasa Indonesianya penyakit kanker. Kantung kering. Kanker. Jadi penyakit ujub, penyakit daripada kibir dan fakhur ini seperti penyakit kanser yang mudah merenggut nyawa orang. Mudah apa? Merenggut nyawa orang. Maka pahamlah kalau dikatakan kanser, mesti adanya apa? Kemudahan, dengan betul-betul mudah, dan dipelihara hati kita ini daripada berbagai macam penyakit ini. Allah Subhanahu wa taala terus memantau hambanya. Apabila hamba tersebut memiliki sifat takabur, maka Allah sangat benci sekali. Kenapa? Karena Allah kata al-kibriya'u ridai. Kibriya'u ridai. Ketakaburan itu adalah selendangku. Amal akhadha anni, maka siapa saja yang mengambilkan daripada aku, ada khaluhun nar, maka aku masukkan dia ke dalam neraka. Maka tak pantas kita bersifat dengan sifat kibar apa nama takabur. Kenapa? Karena takabur ini adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Apa makna daripada takabur? Wa nazrul 'abdi ila nafsihi bi 'ainil 'izzi. Pandangan seorang hamba kepada dirinya dengan pandangan memuliakan. Bila tengok dirinya, masya-Allah, alim rupanya aku ni. Itu. Masya-Allah, orang banyak sekarang menghormati saya. Ini ulama besar ni. Ulama sedunia. Ulama seperak. Ulama sekelantan pemainnya. Oh, Masya Allah, orang semua dengar cakap saya. Itu membahayakan. Pandangan diri kita kepada kita sendiri, merasakan diri kita ini hebat daripada orang lain. Walaupun tak hebat pun, sederajat dengan dia pemainnya. Itu juga bahaya. Nah, kamu dengan Dr. Ajumah, Dr. Ajumah dengan saya sama, seimbang ilmunya. Itu dia. Tak hebat tapi seimbang. Oh, bahaya itu. Sama tahu. Macam tahu. Wal isti'zami, dan membesarkan diri. Biasanya kalau kita tengok dia begini, duduk. Enggak semestinya orang duduk begini, takabur juga. Kadang-kadang enggak begini pun dia duduk begini aja. Tapi takabur gila, kata orang Kuala Lumpur. Takabur sangat. Boleh kata, apa bedanya duduk di kursi dengan duduk di lantai? Kata, andai kata duduk di kursi, tawaduk hatinya, lebih bagus daripada duduk di lantai, takabur betul orangnya. Betul enggak? Satu, makan nasi, daging dan ayam, tapi tetap tawaduk ingat Allah SWT. Satu lagi makannya cuma singkong rebus, atau makan belacan, atau makan bulu saja. Tapi takaburnya nggak tanggung-tanggung. Ini Allah SWT pandang orang yang tawaduk dari makan yang enak-enak. Benar? Maka hati-hati. Wa ila ghairihi bi'ainil ihtiqari wa dhulli, dan kepada orang lain tengok kejahatan dia, bukan setakat mengatakan saya ini besar, saya ini mulia. Kepada orang lain bi'ainil ihtiqari wa dhulli, dengan pandangan hina dan pandangan cerca. Alah, si fulan tu apalah itu, enggak disebutkannya, tapi pandangan, coba pandangan saja. Kalau dia sebutkan, itu masuk takabur sudah. Takabur disebutkannya dan dibuatkan praktik dalam kehidupannya. Ini sepulang, apalah itu, orang bodoh itu. Nahu pun bertetar salah. Min masuk lagi, min membuatkannya mansub. Bodoh. Itu nak level sama saya, itu enggak setangkat dengan saya. Ini alim besar.
Tengok. Apa pukulan tu? Tak mungkin dapat Siti Nur jangkit. Kenapa? Tengok kehandsome dengan kehandsome saya lagi, hidung saya mancung, dia hidungnya belah. Kata begitu. Tengok kulitnya, kulit saya cerah, kulit gelap. Dia kata begitu. Ini saya tengok dari segi berbagai macam. Tadi satu ilmu, ini masalah kehandsomean, kekayaan pula lagi. Orang miskin gila tu. Tak ada apa-apanya kita. Wah, Masya Allah, rumah bertingkat-tingkat. Ini pun kereta berkilat, duit pun berlipat-lipat. Wah, duit banyak dah katanya. Tengok. Menghina orang. Jangan sempat kita remehkan orang lain. Nak cerita ni, ceritanya betul enggak Allah Alam, yang penting kita berikan pengertian lah. Suatu ketika ya, Sidi Ibrahim Dusuki berjalan, jadi ulama besar dah, orang semua ikut belakangnya. Masya Allah, banyak sekali orang berikut belakangnya. Berjalan. Semua yang tukang jualan di tengah-tengah jalan ni semuanya minggir, berdiri dan cium tangan Syekh. Ya. Dalam hati terbetas, Masya Allah, orang begitu hebat menghormati ulama. Menghormati ulama. Pengamalan orang-orang semuanya, Masya Allah, habis betul mereka mengamali ilmunya. Kata-kata bagus, syaitan telah menghiasi, menghormati ilmunya. Tiba-tiba datang seseorang, anak kecil, di depan jalan, bukan berdiri, malah menentang jalannya Syekh. Anak ini betul tak menghormati ilmunya, tak menghormati ulama. Masya Allah, ini biadab ini, perlu diadabkan. Katanya begitu. Secara tiba-tiba anak tersebut buat begini. Secara tiba-tiba pula orang yang di belakang semua berlarian. Tengok, kenapa berlarian? Tinggalkan dia. Kenapa orang semua tinggalkan saya? Ditanya sini, ditanya sana, kenapa orang tinggalkan? Gak ada satu orang pun yang mau duduk sama dia. Ada seorang ulama besar, waliullah, kata, disebabkan perkataan hati kamu. Apa kata-kata hati saya? Ketika kamu jalan, di depan kamu itu ada seorang anak itu adalah Ghauth, waliullah besar, dan dia tahu hati kamu. Tengok. Jadi hatinya kan ada namanya takabur, ujub, menghina orang lain. Anak kecil ni, apa kecil ni? Anak kecil tak ada apa-apa ilmu, tak ada kebesaran, tak ada, anak kecil. Tengok. Hafizuddin tengok orang lain, jangan tengok apa pada dirinya. Sebab itulah Imam Abu Umar radhiyallahu taala anhu tentang anak kecil, anak doakan saya, doakan. Anak kecil yang tak doa. Sebab bagaimana tawaduknya? Jangan katakan tawaduk. Anak kecil enggak berdosa. Doa kata Umar, doa ya katanya walad, doakan saya ni. Coba lihat. Memang Umar orang yang tawaduk sekali, tapi dalam masalah ini dia tahu anak ini doanya makbul. Sebab jangan kita tengok orang tu dengan ain ihtiqar, mata ihtiqar itu berdosa. Begini pandangan kita kepada mereka, ihtiqar mencela orang itu berdosa hukumnya sudah. Sudah? Itu dah berdosa, tidak boleh kita gunakan seperti itu. Menghina hamba Allah. Kalau sudah menghina hamba Allah berarti menghina Allah. Kerana Allah yang menjadikannya. Tengok kayak kawan dia, aku tengok muka kau, kenapa jelek sangat lain dengan abang kita yang satu ni handsome. Datang ambil kaca macam ni, tengok terus. Masya Allah, nak siapa yang handsome ni katanya. Ini datang ujung ni. Aku tengok kawan dia, aku tengok muka kau memang jauh sangat. Tak tahu, mungkin kau muka Malaysia kot. Muka mana? Muka Timur katanya. Timur Leste. Jangan menghina, tak boleh. Wa natijatu 'ala lisan. Kesimpulan dia, hasil yang telah dihatangkan oleh hati tadi itu kepada lidah. Kepada lidahnya bercakap dia. Memang kau ni betul-betul lah busuk betul, bodoh betul. Begitulah datang hati kita. Dari hati keluar ke mulut. Ayaqula ana. Ni makanya wali-wali ulama sufi tak suka dengan kalimat ana. Mata ketika ada ulama, hatta Rasulullah SAW pernah tanya, man
Ana. Man, ana. Kata Rasulullah. Suka Rasulullah suka ana. Jadi bagaimana? Ma anta al-faqir Muhammad. Jadi Ustaz nama siapa? Kata orang tua saya. Al-Faqir Muhammad Husni. Aku nama Ustaz Al-Faqir ya. Baik. Kita ingin gunakan kalimat Al-Faqir pengganti daripada ana. Dia pun tak paham. Dia pikir Al-Faqir itu nama saya. Ini pernah kejadian di mana saya di niat kemana saya sakit perut saya. Ustaz nama siapa Ustaz? Al-Faqir Muhammad. Oh, Ustaz namanya Al-Faqir Muhammad. Masya Allah. Apa katanya? Kama qala iblisul la'in, sebagaimana berkata iblis yang terlaknat, ana khairum minhu. Saya lebih bagus daripada dia. Saya lebih abdul daripada dia. Saya lebih keren daripada dia. Saya lebih macho daripada dia. Saya lebih handsome daripada dia. Saya lebih putih daripada dia. Saya lebih pintar daripada dia. Saya lebih kaya daripada dia. Saya lebih alim daripada dia. Saya lebih. Lebih itu enggak yang payah tu. Yang lebih payah, yang sama juga payah. Tahu enggak kamu ya? Saya ini sederajat dengan Dr. Ahmad Thaib. Sederajat. Bukan enggak sederajat, sederajat katanya.